Susah ngolu i nang parlojongan be. Maminjam nai len dongan, apalagi ma mangido. Mangadu iba nai tangion dongan, apalagi ma mangalo. Olo. Goarna do baya tarlola, kadang-kadang baya nanggo na taralo. Ningia tong ate. On ma tong di rohamu ni tong. Na adong pangaduan be. Maka on mangajarkon ku hita bahwasana tauhid i akkon ipatajom di ate-ate niba. Pola na adong pangaduan niba, pasti adong Allah. Pasti adong. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أنزل الرحمة والمغفرة والسلامة والصحة والعافية علينا في هذا المقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, mari hita panjatkon puja puji syukur tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dohot karunia ni Allah. Dilehen kesempatan kesehatan di hita bersama, sehingga dapot menjalin hubungan silaturahim, baik ia dari desa ke desa yang lainnya, antara ibu-ibu dan laki-laki. Sude hita on niatkon ma silaturahim. Maka pola silaturahim dicatat menjadi ibadah. Yang kedua, amang inang, diniatkon ma on manuntut ilmu. Mauboto do sanga aha na idongkon ni ustad i ningia, bope iboto ia leng marpahalo. Ate? Jadi dua ma ia niatna te, yang pertama silaturahim, yang kedua manuntut ilmu. Ulang adong niatna got mangaligi ustad i ate. Mana tau tong adong niatna. Kemudian sholawat dohot salam tu Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na manjadi uswatun hasanah di hita sudena, mulai sian dunia na fana sampai tu alam baka. Songon i juo bahat hormat marhadopkon alim ulama, cerdik pandai hatobangon harajaon, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh adat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Kemudian Bapak Kantor Urusan Agama Kecamatan Batang Natal, Bapak Kepala Desa, dan Abanganda Al Ustadz Faisal Ya, nangkin masak sajo roa nia nangkin ate, ro do ilua i, inda do ilua i, ro do ilua i, inda do ilua i. Tetapi sah dida i lalu i masojitan. Masojit Jami, aha do goarna, oh, Sopo Tinjak. Sah lalu isi baru ma sonang akal nia. Sonang antong. Mur sonang buse roa nia. Asi, ustad i buse hotib be nia. Mantong ate. Mur sonang buse roa nia. Palalu ma imomna nia buse. Ama. Maksud dung solat, doana dope nia buse. Ama. Pala lalu i tarlola, sajom satonga ninna buse ni roa. Ama tong roa, tong ate. Allahu Akbar. Sude hita na hadir di bagasan pangajian on, na so bisa usebutkon satu persatu, pola idokkon inda baen na godang, na so idokkon inda baen na menek. Ate, sarupo sude. Bulan Muharram. Jadi adong opat bulan haram. Jadi di 12 bulan i adong opat bulan haram. Na dia ma i? Idokkon Nabi, yang pertama nia Zulkaidah, Zulhijjah, Rajab, dohot Muharram. Na opat on idokkon mon bulan haram. Di antara na opat on amang inang, bulan Muharram on ma na idokkon awal tahun baru Islam. Asiakkon Muharram. Ate? Asiakkon Muharram. Ternyata amang inang bulan Muharram on na bahatan keistimewaan ni on. Na bahatan kelebihan ni bulan Muharram on. Di samping lebaya hijrah ni Nabita di bulan Muharram. Bulan Muharram i idokkon buse ma i bulan kemenangan. Bulan kemenangan ni ise? Bulan kemenangan ni nabi-nabi dohot ummat ni Nabi. Makana idokkon isi. Idia ma i kemenangan ni Nabi? Andigan de amang inang, andigan de amang inang itarimo taubat ni Nabi Adam? Taubat ni Nabi Adam i itarimo 10 Muharram. Jadi taubat ni Nabi Adam. Ma idokkon Allah tu Nabi Adam, botoamu amang inang, bebas ma ho di surgo on, bebas ma ho di surgo on, on ma ingananmu, on ma tempatmu. Tai adong sada larangan ate. Aha ma larangan na i? Wala taqraba hadhis syajarah. Janganlah engkau, janganlah engkau dekati ini pohon. I ma i larangan ni rohamuna. I ma i larangan ate. Anggo saonnari madung bahat larangan ate. Bahat larangan. Apalagi na poso-poso on. Asal lewat iba larangan sajo. Mundula usala inang. On sajo ma ni roham on. Modo ma usala inang. Sala sude ningia tong. Sala ma on. Makana Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sada dosa ni Nabi Adam, mangido ma ia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adong riwayat mandokkon amang inang, sampe 70 taon Nabi Adam sujud manghadop tu Allah. Sada do dosa. Anggo ita ba inda. Dosanta na tanggung bahatna te na taetongi. Nda ietong ia dosa nia na bahat i ate. Pola Nabi Adam sada do dosa nia, tangis-tangis ia baen dosa i. I ma ia dosa nia, tangis-tangis ma ia baen dosa i. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ro ma Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana. Ngete. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maka nanggo bahat dosa niba, anggo taubat iba, on ma doa niba ipabahat. Ate? Ate? Rabbana zalamna, o Tuhanku, madung uaniaya diringku. Madung uaniaya au, ya Allah. anfusana, saya telah menganiaya diri saya. Wa illam taghfir lana, anggo inda diampuni ho au ya Allah. Wa tarhamna, anggo inda dikasihani ho au ya Allah. Lanakunanna minal khasirin, termasuk ma au halak-halak na marugi. Halak na marugi. Adong sada profesor, goar ni profesor on Profesor Doktor Yusuf Qaradawi. Asi do ningia inda tola donok Nabi Adam tu pohon on. Ate? Asi inda tola ningia. Wala taqraba hadhihi syajarah. Dan janganlah engkau mendekati ini pohon. Idokkon profesor i ningia, rupana taubahna pohon na imaksud di situ adalah ibarat batang tubuh wanita. Makana pola hita alaklai on, pola hona panyakit adaboru na maol annon mangubatina. Maol mangubati, maol mangubatina. Ine. Makana adong istilah ni alak na jolo i. Hamu kaum ibu, wanita itu ningia, biasanya cintanya itu diuji ketika tak punya uang. Pola na adong epengna on, diuji ma on cinta ni on sude on. Sobar sanga inda. Gilo do sanga inda on. Oh, mottong ni roha ate. Tampan dope ida ia bayo i sanga inda. Na markepeng antong. Tapi beda dengan laki-laki, pola alaklai ningia diuji ketika punya uang. Isi bisa ma bedana. Alaklai diuji ketika, adaboru diuji ketika tak punya uang, laki-laki diuji ketika punya uang. Pala do marisi ison, marisi kantong kanan, marisi kantong kiri, hapal dompet i balakang. Nada be on, mulai ma manggadang on. Mulai ma manggadang paginjang roha ma on. Pola langkot tusia panyakit na songon onan, on na maolan patureon. Makana idokkon ia, jangan sampai kau mendekatinya, apalagi memakannya. Bona da be. Asi targoda Nabi Adam. Targoda ma Nabi Adam baen istri nia. Ise istri ni on? Adaboru. Leng targoda tong adaboru juo. Targoda. Pangan ma da bo abang, na mauai, ningia tong ate. Oh. Na mau ni roham inda pala bia abangi. Au ligi ba mau pangan ningia tong. Dipangan ia. Kan dipangan ia ma tong. Maaf kata Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka Siti Hawa memakan sampai dia telan. Ya, sampai dia telan. Maaf kata, makana ima tandanya adaboru. Ima tong ite. Maka Nabi Adam alaihissalam ipangan ia sangkot, maka tandanya alaklai on. Tandanya alaklai on, sangkot ison tong kan? Sangkot ia. Makana pola adong di dahamu i TV i, bujing, deges, tenggo dong on na alaklai de. Kan mabahat sonari tuk songon i. Bujing do ma. Deges do ma. Pala mangkuling ia ni rohamu. Dot sora nia pe mai operasi bisa. Rupa adong onna. Oh, mantong ni rohamu. Di tong bujing. Na bujing mantong anak boru on ni roha. Got tu dia dia boru tulang nia. Make rumah nia. Bo alaklai do ni roha tong. Amar mantong buku ni tong. Om mi. Maka mardoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Omon. Isi ma monang ni Nabi Adam i rupa ate. Adope Ustad, di bulan Muharram i amang inang, disi ma da mandarat kapal ni Nabi Nuh. Isi ma mandarat kapal ni Nabi Nuh. Sadia honok rupa kapal ni Nabi Nuh on, amang inang, kapal ni Nabi Nuh on marlayar selama 6 bulan. Na mandarat-darat. Hansit do ni rohamu inang i. Hansit mantong. Ro mantong baya Nabi Nuh. Ulang somba hamu Tuhan selain Allah. Adong do Tuhanku dohot Tuhanmu, ima Allah, ima tasomba. Nabi Nuh tong. Sip ko isi Nuh, sip ko isi Nuh, sip ko isi Nuh, sip ko isi Nuh, ningia tong. Tu dia ma sangkotna kapal ni Nabi Nuh on? Sangkot ni kapal ni Nabi Nuh on tu bukit, ima na margoar Bukit Juhdi. Bukit Juhdi ma goarna. Karena adong muridku si Juhdi goarna. Ginjang godang kalak na i, cocok ma goarmu tu ho mang ningku tu sia. Asi dokkon ustad songon i ningia. Juhdi i bukit do i ningku. Olo nia, sapai ma ayahmu sanga kan dia ibuat ia goarmi ningku tong. Olo. Nada be tong. Sapai ayah kan dia ibuat ayah goarki. O goar ni bukit do mang i ningia tong. Asi, te so ginjang godang ko songon on ma nia. Alhamdulillah ni tong. Te sada ma i sipaingotku da. Pamatang tola ginjang godang. Tai anggo roha nangkon ningku tu sia tong. Anggo roha nangkon. Adong do deba songon i ginjang godang tong ia anggar ia kan. Adong na paling borat, menek do te anggar. Ima tu hurang i tong. Adong i na paling borat buse i. Ima na paling borat. Jadi maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ro ma perintah tu Nabi Nuh alaihi salam. Ro ma perintah tu Nabi Nuh alaihi salam. Aha ma na ro tu Nabi Nuh, idokkon ia ma isi, Nuh, pature ma dongan kapal. Pature ma dongan kapal. Asi pature kapal di Allah. Ha? Asi pature kapal. Kapal on rupa sipaingot ma on. Molo na tarpaingot, piongoton. Kan i do i? Molo na tarpaingot, piongoton. Ingot hamu dope lagu nasid na i? Ha? Anggi panyampulan, ninna i nan. O anggingku haholongan. I lagu na jolo ma i. Tangihon ma tangihon, hata sipaingoton. Ise na so tarpaingot anggi, ra do i piongoton. Ninna tong kan, i ma na so tarpaingot i. Maka Nabi Nuh isuruh pature kapal. Kan dia ma hupature kapal na i ya Allah? Kan ayu. Kan dia hubuat ayu na i ya Allah? Suan jolo. Suan jolo. Maka Nabi Nuh alaihi salam 950 taon amang inang ia mardakwah, sadia ma pangikut nia? 80. 950 taon Nabi Nuh mardakwah, pangikut nia sadia? 80. Isi ma da kelebihan ni Rasulullah i tarida. Rasulullah mardakwah 63 taon umur nia do i da. Pola mardakwah 23 taon. Pengikutnya tak terhingga. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim alaihi. Luar biasa ma Rasulullah i. Maka na adong kalak marsapa di au, "O ustad, nabi na paling tampan kan Nabi Yusuf do i," ningia. Betul, te ulang dohot Rasulullah, ningku tong. Betul, te ulang dohot Rasulullah. Asi dokkon ustad i songon i, adong syair ni alak Arab mandokkon, ibarat bulan i ningia. Bulan on ibola opat ma on bulan on. Ibola tolu. Ibola tolu ma ningia bulan on. Satonga ningia bulan on cahayana i tu Rasulullah. Saparopat tu Nabi Yusuf. Saparopat nai ima di au deba, i hamu deba. Ima ibagi-bagi ummat ni Muhammad i. On tong da. Tanggung dope rohamuna tompa ni Muhammad i? Inda be te. Satonga bulan i bagian nia. Saparopat khusus di Nabi Yusuf. Adong. Saparopat ima ibagi-bagi sude jolma na adong di ginjang tano on. Omon. Songon i do ustad. Olo. Olo te na mangarti bahasa hewan Nabi Sulaiman ma ia. O, Nabi Sulaiman mangarti bahasa hewan. Rasulullah mangarti nda bahasa hewan? Mangarti. Mangarti. Tapi ingat, pola Nabi Sulaiman pasuo dohot porkis, Nabi Sulaiman bahasa porkis. Nabi Sulaiman pasuo dohot manuk, Nabi Sulaiman bahasa manuk. Nabi Sulaiman pasuo dohot unto, Nabi Sulaiman marbahasa unto. Beda dohot Rasulullah. Pasuo Rasulullah dohot unto, unto i do marbahasa ni Rasulullah. Ima bedana. Pasuo do Rasulullah dohot porkis, porkis i do marbahasa ni Rasulullah. Kan beda kan? Makana jangan banding-bandingkan Rasulullah, karena memang dia tiada banding. Karena memang dia tiada banding. Nabi Sulaiman antong pasuo dohot porkis, bahasa ni porkis i do ipaiut ia. Anggo Rasulullah, porkis i mangiut tu bahasa ni Rasulullah i. Ini luar biasanya. Pasuo dohot singa ni rohamu, aha ma ning singa i? Asyhadu annaka ya Rasulullah, ning singa i ni rohamu. Mangkuling kurma i, asyhadu annaka ya Rasulullah, ning kurma i. Itu kan luar biasa. Makana tong pe nada be, 950 taon ia mardakwah ni rohamu, 80 ma i rohamu pengikutna. Piga ma ni rohamu? Na sanga sada sataon berarti kan? Na sanga sada sataon dapot ia ni rohamu halak i. Ima borat ni perjuangan dakwah i. Ipature ia ma ni rohamu tong kapal on, ipature ia kapal on, ipature ia. Ima tong petunjuk, suan jolo. Isuan jolo ayun on. Piga pulu taon pe tiot so godang ni rohamu, so bisa ibaen papan nai jadi aha? Jadi papan. So bisa ibaen jadi parau. Tai tong na mardakwah i 950 taon. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sepanjang pagodang-godang ayu on ia, ate, ni roha taubat ma on pengikutna on, rupa inda taubat juo. Rupana inda taubat. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibaen ma on, ipature ma on, ipature, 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 ipature. Pala dung dipature, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jadi ma ni rohamu nu kapal. Aha ma idokkon kalak? Na rintik do i da bo Nabi Nuh i. Asi dokkon hamu na rintik, pature kapal antong ia di darat. Di tarlola on adong do laut? Inda. Danau, danau adong? Inda juo. Sogari adong kalak i son pature parau ukuranna 30 kali 30, bia do nia mui? Na rintik do i te. Pala ro tong au tu son. Tapature ma kapal pinomatna sagodang ni balerong on ningku tong. Na rintik do i nia tong. Tu dia obanon i? Tu dia obanon? Ipature Nabi Adam, ipature Nabi Nuh ma ni rohamu nu kapal on. Pala dung dipature Nabi Nuh bo tu hamu amang inang kapal on, sidung ma. Nanggo na tanggung baya zolim ni halak tu sia. Nanggo na tanggung baya layas ni roha ni halak tu sia. Bia ma, ma ipature Nabi Nuh indu boto kapal. Aha ma guna ni i? Na bintot ma ho, bia langa tabaen WC-ta, ucca sumo ni rohamu on. Ibaen ma ni rohamu WC-na. Ise na got eek ni rohamu kehe ma tusi. Ise na got aha ni rohamu nu kehe ma tusi. Ibaratna satarlola on ni rohamu tusi ma sude tu aek. Sampe pul kapal ni Nabi Nuh i ni rohamu. Bayangkon ma, kotoran ni na sahuta on ma ni rohamu lugut sude songon tobat do ma isi ni rohamu. Taranggo dope ni rohamu ni. Pala ni rohamu adong ma na pincang ni rohamu, ape dohot do au nia tong. Malek cengka-cengka tong rohamu kehe tu ahaan ninna tong. Lalu ia ni rohamu tu pinggir ni kapal i tarkucillet. Madabu bup tu bagasan ni rohamu. Bada beda be. Kuskus tu ni rohamu ni. Hah? Do bup tu bagasan. Nada be. Olo. Kaluar ia ni rohamu kan kapal i, matikos pati rohamu. Boh, bau, tai malum pat kon roha nia tong. Bau, tai malum pat. Ana da be da be mulak ma. Nangkin laos kehe ninna dope ia. Mama tong, laos mulak ni rohamu, cajo ma bo. Katua ma malum pat milanga. I ma nanggian au boto sanga maua. Maua. Nangkin inggot kehe do au tu kapal ni Nabi Nuh an. Pala tarkucilet au madabu au tu bagasan, kaluar au kan i malum. Ibege halak na buta. Ibege halak na buta. O, ubat do rupa kotoran ni kapal ni Nabi Nuh i. Kehe ma na buta i ni rohamu tusi. Hah? Sap, bup, sap, bup, tu mata i baen ia. Salose. Sidung ibaen ia ni rohamu, malum mata nia i. Malum mata nia i. Pala ro ia kali ni rohamu tong. Adong sangkot saotik kan igung i tong. Asi leng bau ningia tong, mamarbasu, mamarsuap leng bau ningia tong. Sangkot saotikan. I do i. Pala tong ni rohamu nada be. Asi malum matami. Ubege i dokkon si pincang nangkin madabu ia tu kapal ni Nabi Nuh i, malum pat nia i. Makana au pe ke tong au parsuap nia tong ni rohamu. Baru malum. Ala le. Ibege halak na gatal-gatalon. Songon i do olo. O ia, gatal-gatal pamatang nia sude. Salaku lalu tu kapal i, rap tu bagasan. Wup. Kaluar. Malum sude ni rohamu. Malum. Pala dung malum ni rohamu nada be bonggal ma di huta i. Bonggal di huta i. Pala dung bonggal ma tu hamu amang di huta i, ro ma na sahuta i, oban be ma emberna. Oban be ma emberna. Uanon do ember on. Uanon ember on. Uanon ember on. Ubat do rupa tetek ni kapal ni Nabi Nuh i. Kita ulang tinggal kita. Marsitauk, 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 marsitauk. Adong ni rohamu parpudi ro lalu i rohamu tusi ma habis. Uinang godang be kele bagianku nia bia. Buat aek i bundar, aek-aek nai pe ubat dei nitong. Ibuat ma ni rohamu, aek-aek nai pe ubat ma ni rohamu. Sude bagas ni alak pada waktu i adong be ma eek na saember be i bagas i. Sampe marlinang mulak kapal ni Nabi Nuh i. Marlinang mulak. Nada be, baru ma ro petunjuk sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ro ma petunjuk sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuh, manaek ma ho tu kapalmi, mamulak ma kapalmi ias, oban ma pengikutmi kusi, pio ise na ra manaek. Ate? Pio ise na ra manaek. Manaek ma nangkin na 80-an kalak on, manaek ma Nabi Nuh, adaboru ni Nabi Nuh pe inda ra dohot. Anak ni Nabi Nuh pe nda ra dohot. Inda ra dohot. Makana idokkon ia isi, hewan-hewan sajo ra dohot. Tai manusia nda ra dohot. Berarti bia dei? Kapna do manusia rupai. Kapna manusia, masinna inda. Masin ni manuk, masin ni itik, i ma. Sala kon hewan antong na ra mura masuk. Nga dope. O Kan'an, anakku amang, manaek ma ho tu kapal on. Na sada honok nai gonong ma dunia on, banjir ma dunia on amang, mate ma ho amang. Ulange, nangkon sai paturi-turi au, nia tu ayahnya i. Mangalo tu ayahnya i. O istriku, masuk ma ho tu kamar on. Na pala em na sada honak lai. O, cajo ni rohamu. Anggo adaboru kan tarsongon i dei. Na sada honak lai, o cajo ma ni rohamu. Au do ko parumaen munu ko au, na sada abang alak lai da nia. Memang na sada au, tai anggo na songon au on sada au ma ia ini kutong. Sada au ma ia baen. Olo. Jala anggo dapot ko songon au on ningku. Nda ba dapot be nia, makana burju ho tu au ningku tong. Ini. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, banjir ma, 6 bulan ma kapal ni Nabi Nuh on. Mawa, 6 bulan ma kapal ni Nabi Nuh on maraha. Aha do goarna, marlayar. Banjir ma nangkin, baru ma nangkin mandarat di Bukit Juhdi. Aha ning Allah, "Fa anjaihu wa man ma'ahu fil fulkil masyhun, summa aghraqna ba'dul baqin." Maka diselamatkanlah ise-ise na ra masuk, ise-ise na mangiut bersama dengan Nabi Nuh, dan ditenggelamkanlah orang-orang yang engkar kepada Nabi Nuh. Mogap ma sude. Berarti isi ma keselamatan ni bulan Muharram i. Makana idokkon bulan Muharram i bulan kemenangan. Makana hita pe syukur ma lek bulan kemenangan juo ma di hita on. Mangaji au i Paluta. Anggo ison na kala do ustad ningia, kala bia dei na monang do hamu ison ningku tong. Asi dokkon i ustad monang. Asi dokkon ustad i monang nia alai. Tai magodang harga ni kelapa sawit ningku tong. Ah, inda le ustad, magodang harga ni kelapa sawit ningku. Sadia ustad nia? 3.500 ningku tong. Asi dokkon ustad i 3.500, 800 do di hami on nia tong. Oh, harambir 3.000, sawit nai 500, i do maksudku ningku tong. Oh. Kelapa nai tong 3.000, sawit nai 500. On nengkang mate ita nia le muse tong. Olo. I do ba. Jadi magodang harga ni kelapa sawit ningku, tai campur tong kan. Na udokkon harga ni sawit, kelapa sawit do ningku. Ai mentong. Ala, ma hebat. Anggo ustad i mangkecet angkon na ipikirkon sasaotik nia alai tong. I ma. Berarti Nabi Adam, Nabi Nuh, mereka selamat di bulan Muharram. Adong dope, ise ma i? Nabi Musa alaihi salam selamat sian Raja Fir'aun, andigan dei di bulan Muharram. Jadi Nabi Musa pe selamat di bulan Muharram. Ma ikojar-kojar Fir'aun baya Nabi Musa. Ikojar-kojar Fir'aun Nabi Musa. Ala, marlojong, marlojong, marlojong ma Nabi Musa dohot pengikutna. Pengan iba i jolo ni alai i, i jolo ni alai i, laut doma, laut doma, Laut Merah. Ise na kehe haji, sanga umroh, ra do on, maida ia mon Laut Merah on. Ate? Maida mon Laut Merah on. Baru, dung diida ia baya Laut Merah i, dung diida ia le baya Laut Merah i, ele baya Nabi Musa, ele baya Nabi Allah, dapot ma hita. Laut mantong i jolo niba ni ro muse songon on. Sementara Fir'aun dohot tantara nia i ma ro mangkojar. Akkon mate i Nabi Musa i, on mantong. Aha na terjadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah? Aha na terjadi? Aha ning sahabat, idokkon pengikut ni Nabi Musa, "Inna lamudrakun." Maro halai manyusul kita ya Nabi Allah Musa, maro halai. Nga adong parlojongan be. Hita pe ra do kadang-kadang tarasoi songon i nang parlojongan na. Ra do ite. Susah ngolu i nang parlojongan be. Maminjam nai lehen dongan, apalagi ma mangido. Mangadu ibana i tangion dongan, apalagi ma mangalo. Olo. Goarna do baya tarlola, kadang-kadang baya nanggo na taralo. Ningia tong ate. On mantong di rohamu ni tong. Nga adong pangaduan be. Maka on mangajarkon tu hita bahwasana tauhid i akkon ipatajom di ate-ate niba. Pola na adong pangaduan niba, pasti adong Allah. Pasti adong Allah. Inna lamudrakun. Sesungguhnya kita telah disusul, wahai Nabi Allah Musa. Aha ning Nabi Musa? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ningia. Nangkan na tarkojar ni alai hita. Nangkan na tarkojar ni alai hita. Na tarkojar kalai hita on. Asi, na ro ipatidaon Allah do i dalanta sanga kan dia hita. Bope na laut ni jolonta on. Ipatidaon Allah na ro dalanta ning Nabi Musa. Patidaon ia. Ha? Makana on nunga da on uamalkon. Uajarkon buse. Ma uamalkon uajarkon. Pala ma ni rohamu ro bayo manjalang au ni rohamu. Ro bayo manjalang au. Assalamualaikum Ustad ningia, waalaikumsalam. Songon on ma Ustad, songon na borkat do boto ilmu na iajarkon mi di au, mandokon tarimo kasih ma ningia to. Biala nga jabat ningku to. Tai waktu i kehe au boto mardalanan. Baru Boh, marajia ni rohamu polisi dalan i. Baru ubaca ma ayat na on ni rohamu ningia tong. Ayat na i dia? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. On ma tong rohamu tong. Nangkan na bisa itangkup hamu au, ipatidaon Allah dalanku na asing. On ma. Dapot ko ningku, inda, on tojo ma ni rohamu. I ma baca on ningku, olo. Nanggo baen ni ayat i ningku, bia do. Memang na dapot ko i sajo do i ningku. Mabiar au salaguna au ningia. Ate? Maka Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, madung ro petunjuk sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ro ma petunjuk sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangkan na dapot ni alai i. Antong bia do manggo songon i. Fa auhayna ila Musa. Maka mandapot wahyu ma. Asi mate mik nai. Oh. Maka mandapot wahyu ma Nabi Musa. Ama. Anidrib bi'asakal hajar. Ningia te. Tes. Mate. Oh, arakku manyuru mangopi do. Nanggo kopi. Aha do. Susu do. Media. I do, i do kusan bah. Sulang nono mate kan. Inda. Oh, i do. Oh. So inum kopi tarlolo. Mau rupana kimilas. Tes, tes. Halo, tes. Tes, tes, tes. Halo. Tes. Oh. Bia nangkinin. Fa auhayna ila Musa anidrib bi'asakal hajar. Maka mandapot wahyu ma si Musa, potukkon ma tungkotmi tu laut i. Potukkon ma tungkotmi tu laut i. Maka na adong sunnah ni Nabi. Pola nung marumur 40 taon iba ningia, isunnahkon ma martungkot. Indu ompung, martungkot ompung i kan? Martungkot. Niatkon ma ompung na martungkot i inda baen na matobang. So jadi pahalo. Bia do, memang Rasulullah mansunnahkon di ginjang ni 40 taon martungkot ma iba. Sunnah do hukum ni i. Asi tongkat itu nasehat. Asi martungkot ko, najolo patmu dua, sannari tolu, berarti matobang. I do i. Makana hukum mancabuti uban makruh. Jadi i ma rupana. Idokkon ia mesi, anidrib bi'asakal hajar, bahar, pukullah. Pukul ia menurutmu. Aha bacaan ni Nabi Musa na mamukulna i? Nutong da. Aha bacaan Nabi Musa mamukulna? Dokkon ia, Rabbi najini, Rabbi najani minal qaumiz zalimin. O Tuhanku, tolong kami sian kaum-kaum na zolim. O, mana te? Tolong kami sian kaum-kaum na zolim. Asa Rabbi. Maka cukup ma ningia. Tuhanku, sayahdiyani sawa'as sabil. Mangalehen petunjuk dalan tu au. Marbola dua laut i. Nah, makana anggo maninjo alak hamu i do ayatna. Salah ko laut i ni orang bola dua. Cuman, adong mandokkon ia, mau ngada mau baen, ubaen ustad nanggo ningia. Tai tong nanggo tong na bot baenon i bia do. Angkon na darurat do songon Nabi Musa i. Anggo darurat baru. O, ni rami praktekkon ia tu batang ni pisang i sanga bia do noro ni tong. Nara tong i. Jadi maksudku ustad gari ku batang ni pisang i do malos gari bulung i anggo i koro tu bagas ningku tong. Mentong rami tong. Jadi anggo darurat i mei. Potuk ia marbola. Sampe-sampe Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dung lalu Nabi Musa alaihi salam, i ma tu aha do goarna? Ujung ni laut i, masuk ma Fir'aun dohot bala tentara nia i, mardomu mulak laut i, mardomu mulak laut i. Maka icarito nia, Maka icarito nia di bagasan sada hadis i, aha ningia, dokkon ia, pas lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu Madinah. Aha ma idokkon ia isi? Pas lalu Nabitta tu Madinah, aha idokkon ia? Na puaso do hamu ning Rasulullah? Olo ya Rasulullah, na puaso do hami. Asi puaso hamu? Tai ya Rasulullah, sadari on Asyura, ningia to. Ha, puaso Asyura. Idokkon pakkua nangkin ma tanggal 7 on. Berarti hari Sinayan ma Asyura. Ate? Aha ning Nabi? Ana aula bi Musa minhum. Berhakan do au tu Nabi Musa daripada hamu, ning Nabi Muhammad. Ate? Berhakan do au tu Musa daripada hamu. Baru idokkon ia si, fasaumihi wa amara bisiyamihi. Maka taon na got ro, puaso ma au, dohot usuru ma sahabat-sahabat i puaso. Cuman idokkon Nabi, adong bedana ningia. Aha ma bedana? Molo halak Yahudi puaso halai, puaso Asyura, tanda selamat ni Nabi Musa sian kojaran ni Fir'aun, maka Bapak Ibu, idokkon Nabitta, itamba ma ningia dua nai. Idia ma tambana? Pertama ningia inang, i tanggal 9 i. Puaso aha goarna? Puaso Tasu'a. Puaso aha? Tasu'a. 10 nai puaso Asyura. Aduh, 11 nai puaso Yaumil Bid. Tambaanna. Ate? 9, 10, 11. Au leba ia ustad, nanggo lalu anggo 3 ari. Bia do anggo 2 ari, pola 2 ari buat ma 9, 10. Au leba ia ustad, nanggo lalu 2 ari, sadari ma songoni, buat ma 10. Au leba ia ustad, 10 pe nanggo lalu au, sada pe nanggo lalu au. Bia do ma carana. Sunnahna ningia. Sunnahna. Amalkon hamu ma sunnah ni guru-gurunta i. Tabusi hamu ma parbuko tu halak na puaso. Tabusi parbuko tu halak na puaso. Makana puaso Asyura, anggo na jolo, tuan-tuan gurunta, tuan-tuan syekh na jolo i, ibaen kalai mon parbukona marmacam-macam. Sampe 10 macam. Sonop, baen ma i bubur kacang ijo, jaung, pokokna 10 mocom. I sunnahna ningia. Asi, i ma tanda kesyukuran ni buka puasa Asyura i. Makana hari ke-10, makana idokkon i Asyura. Asyura kan asyaratun do tong on. 10, maka parbukona pe ningia 10 jenis. Pala ro kaum bapak ni rohamu, mantap ma do ustad, inggot puaso ma i bon i, biala nga. Bahat parbukona siap ma da tong i ningia, olo. Salaku mulak mangaji ia pe nada be. Puaso ita da, ta aris na enon ia metto. Boh, tai puaso wajib pe nang na puaso, asi na puaso tanggal 10 on ninna tai tong. Tai dokkon ustad i sunnah bahat parbukona. So andigan dope ita mangaroja di bagas on ninna tong rohamu tong. Adong juo songon i. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, idokkon Nabita ma, "Afdhalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram." Sebaik-baik puasa setelah puasa bulan Ramadan adalah ia puasa pada bulan ni Allah. Na dia do bulan ni Allah i? Bulan ni Allah i ma damang inang na idokkon bulan Muharram. Jadi, seafdol-afdol puasa setelah Ramadan adalah puaso 10 Muharram. Aha ma balasanna? Idokkon ia masi, "Su'ila an shaumi yauma Asyura." Qal. Isapai ma Nabita tentang balasan ni halak na puaso-puaso Asyura i. Aha ma balasanna idokkon ia? Faqal, "Yukaffirus sanatal madiyah," menghapuskan dosa-dosanya setahun yang telah lalu. Oh, i ma pahalo ni halak na mangkarejohon puaso sunnah. Anakin Asyura. Aha niatna ustad, momo do niatna. Nawaitu shauma ghadin sunnatan Tasu'a lillahi ta'ala. Pasambilatkon, kan? Nawaitu shauma ghadin sunnatan Asyura lillahi ta'ala. Pasapuluon. Nawaitu shauma ghadin sunnatan yaumil bid lillahi ta'ala. Berarti pasabolaskon. I ma niatna. Adong tobang-tobang. Oh, ustad, nanggo malo mangapal-apal songon i be. Nawaitu, nawaitu, na do boto be i be. Tai puaso au, niatkon puaso Asyura. Sah do ustad i? Sah. Oh, mentong te. Sah ma i. Sah ia. Maka, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, on deges ma on diamalkon. Anaken puaso Asyura. Aha balosanna? Yukaffirus sanati madiyah. Diampuni, dihapuskan dosanya setahun yang telah lalu. On ma. On ma da, makana idokkon bulan Muharram i bulan kemenangan para nabi. Na lebih pentingna, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, so idokkon bulan Muharram i, bulan Muharram i, bulan tahun baru Islam. Ise ma mambaen on? Mambaenna Umar bin Khattab. Jadi Umar bin Khattab ma mambaen on. Asi baen Umar bin Khattab tahun baru Islam bulan Muharram, harana disi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah. Si ma ia hijrah. Na hansitan boto hamu inang. Pola icaritoon carito hijrah ni Nabi i na hansitan i. Hansit. Asi? Pola istilahna di tarlolaon. Adong do istilahna ison bagas godang. Bagas godang antong ate? Sekitar on adong. Sopo godang. Sopo godang. Jadi di Moka adong istilahna bagas godang. Nanggo di hita sajo adong bagas godang. Di Padang Bolak, jelas mantong. Bagas godang ninna kan. Ise ma biasana i? Biasana raja ni huta. Raja ni huta mantong mambaen i biasana. Bagas godang. Ompu i sian bagas godang. Kan i ma i. Ise ma mambaen na i moka? Ompung ni Nabi Muhammad. Ompung ni Nabi Muhammad. Makana pola adong ia markobar-kobar adat biasana tusi ma i. Adong ia margondang tusi ma, dan lain-lain sebagainya. Pola di hita on kan. Pala ni rohamu, ompung ni Nabi Muhammad ma da mambaen, mambangun bagas godang on. Ise ma on? Berarti ayah ni Abdul Muthalib. Ompung ni ompung ni tong kan? On mantong on. Pala ni rohamu isi ma halak musyawarah. Mau halak musyawarah isi? Musyawarah giot mambunu Rasulullah. Musyawarah halak i bagas niba giot mambunu iba kan hansit dei. Anggo i bagas munu an kan tong musyawarah giot mambunu au, hamu ma i bagas munu. On ni rohamu musyawarah halak giot mambunu iba i bagas niba. Asi dokkon bagas niba, ompung niba pajongjongna. Berarti dokkonon mambuka huta i, berarti ompung ni Nabi Muhammad. Mulai tong kan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kan i do tong. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ro mantong ni rohamu si Abu Jahal. Si Abu Jahal ma on. Si Abu Jahal on pe memang antong muda nia do on. On ma sistim ni halak i na jolo. Sistim adu domba. Makana ita na markahanggi on, ulang kita rai adu domba. Alak lai ulang rai adu domba te. Ulang kita rai adu domba. Adaboru on na tagian mangadu domba on. Kan apalagi masalah harto na adaboru manggas ma on. Manggas ma on. Kadang-kadang uda ikasih tinggo olo tong bayani rohangku ma. Tuk mau ida ho na bilena, on sajo ma tong roham. Di jolo ni sudaromu, malik ni tong. Matua ho manatalu na di parbagian harto pusako munu, on sajo ma ni roham. Targas ma tong bayon. Sega na markahanggi. Ha? Di hosa bana ia kiang martahalak udan langit. Halak saba di topi rodang halak marjokat o matua sulit. Leng ia tu bayo i tong. Aso na bingkas di dalam bayo i. Jadi ulang kita ra. Pola harahap margamu marbagi harto rot saudaramu, di luar marga harahap ke jolo got marbagi ai harto nami. I do dokkon, anggo dohot adaboru putus me. Anggo dohot adaboru biasana da. Jadi pola marga harahap ko, di luar marga harahap ke jolo hami, hami na marangkang maranggi got marbagi harto pusako sian ayah nami. Ui pala ma bia dohot ibe, na adong harto ni ayahmu, ison nimu tusia. I do. Tai anggo harto ni ayahnya dohot bagion i baru dohot ia. Asi so aman. So aman do tong da. I do, salah ko ma songon i belek na aman. Ma tung ni rohamu. Ope tu nada be. Bia ma carana tabaen mambunu Muhammad on. Adong ma bayo. Au Abu Jahal. Bia ma carana. Tatangkup, tatambat, tapamasuk tu poti. Takurung. I jolo ni Ka'bah i, ulang mangan, ulang minum, sampe mate, i bagasan poti tabaen. On ma tung ni rohamu. Ro tong Abu Jahal. Bope botoamu songon i, anggo iboto alak naron Muhammad di bagasan poti i, porang do iton. Bope otik halak Islam i, anggo nung mangamuk, na ngerian i. On ma tung rohamu tung ate. Pala do kaluar, Allahu Akbar, pola mate sahid ninna, putus do iton nia. Ulang baen songon i, bia do. Na songon i be. Marsikirim suku masing-masing ma hita ise nung beteng. Pola saro-saro di hita on, parmarga Lubis ise nung beteng, parmarga Lubis i, i ma iutus. Parmarga Nasution ise nung beteng Nasution i, i ma iutus. Jadi seluruh marga madung maraha, markumpul, na giot mambunu Rasulullah. Na iboto Rasulullah on, tai sidung na iboto Rasulullah. Asi. Adong aha ni Rasulullah, adong goarna, saro sonnari. Oh, adong intel ni Rasulullah. Ise ma intelna i? Malaikat Jibril. Oh. Muhammad, ade Jibril. Berangkat ma ho kan Mekah on, anggo on na got bunuon ni alai ma ho habis-habisan. Berarti got berangkat. Berangkat sian Mekah. Bayangkon ma sekirana tarlolaon na jolo ompung ma mambuka huta on. Sekirana tong kan, ompung niba ma mambuka huta tarlolaon, nangkan lari ma iba kan on pambaen ni dongan. Kan hansit do tong i. Hansit do bai. Marga aha dison ompu i? Nasution. Bayangkon ma hamu parmarga Nasution, Hamu do mambuka huta on najolo ompung munu, iporot dongan hamu kan on. Kan hansit dei. Hansit tong. Songon i ma rupana irasoi ni Rasulullah i. On pe Rasulullah berangkat ma on. Asi, anggo on rencana ni alai berbagai macam cara, akkon mate ho. Bia do ma anggo songon na nimmu da, berangkat, berangkat ma. Tinggal bagas, tinggal harto, tinggal keluarga, tinggal sude. Asi demi keselamatan. Ijumpai Rasulullah ma tong Abu Bakar. Abu Bakar on ise nion? Tulang nia. Boti sahabat nia, boti tulang nia. Assalamualaikum ya Abu Bakar. Asi dokon nia ya Abu Bakar, harana sahabat nia. Kadang-kadang assalamualaikum tulang nia. Asi, harana memang tulang nia. Jadi anggo zaman sonari jarang diida. Ilehe nia boru nia, dongan nia. Jarang anggo zaman sonari kan asi. Nda dong na labo dongan i dei. Kan i do tong. Jadi anggo Abu Bakar, dongan nia do Rasulullah, tai ilehe nia boru nia i Rasulullah. Adong ma ibotomu sonari songon i, ilehe nia boru nia i dongan nia. Na boratan dapot sonari. Olo. Baen burjuna bayo i, ilehe nia boru nia i di bayo i. Dia be dong dapot sonari. Aduh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mama use. Oh, mantap kan? Baru dia ning ia, idokkon ia ma. Sonari ia Abu Bakar, nangkan berangkat ma iton hijrah. Ra do ho dohot. Aning Abu Bakar, ke mana engkau pergi, ke situ aku ikut. Oh, ke mana engkau pergi, ke situ aku ikut. Oh, jadi ipio mantong baya Ali bin Abi Thalib. Ali, ada ya Rasulullah. Naron borngin, modom ma jolo ho di bagas on, modom ko i podomanki, ulos na got pakeonmu pe, ulosku. Asi mengkelabui halak na got ro mangkepung bagas ni Rasulullah on. Mangkelabui. Wala tong ni ro na dabe-dabe te. Ikepung ma ni ramun ulu bagas ni Rasulullah on. Ikepung ma. Pala adong ikepung bagas ni Rasulullah on, bia do ma ni ramun. Got lari ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan bagas nia i. Lewat ma Nabinta botomu amang inang kan bagas i, na dong mangidana. Lewat Nabinta na dong mangidana. Ise manjagona? Allah. Ise manutup matana i? Allah. Ibaen ia dingding. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Kami jadikan dinding di antara mereka. Fahum, maka mereka, la yubsirun, tidak melihat. Pala sadar kalai ni ramunu. Media ni Muhammad. Na, kau lewat. Na leleng mai. Adong kumadong i bagasan, taligi ku bagasan. Iligi alai ni ramunu i bagasan. Ise nangkin modom i podoman ni Ali bin Abi Thalib. Ulos ni ise pake Ali bin Abi Thalib, ulos ni Rasulullah. Itarik kalai ulos ni tu na mambunu ma. Ali di bagasan, di ni. Boho di solangan, olo. Media Muhammad, make. Tena he ida, dia boto ini to. Dia tu boto ye. Olo. Hamu na so mangida dia boto ini to. Ha? Kehe ma Rasulullah. Ke Rasulullah, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Maka nanggo adong razia on ma ayat nai. On ma ayat nai. Amu ngadu cubo. Ke au mangadu tu kan. So kareta na bahatan. Au pe markareta tong au. Asi marsuat kau mison niku. Razia isan dua bapaknya lai tong. Nai boto lai tong, na ustad tau tong tanda lai tong kan. Razia aha niku. Itangkupi ise na lewat nia. Oh. Jadi ma. Pangolu toke au. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Lewat do tong na. Lewat do. Pala ro tong do bonceng i asi lewat kita i alai na lewat nia. Sapai Tuhan ni kutok isi. Ima i tong ba. Dia tong boto sanga ben nia i. Yang pokokna lewat. Sanga na iboto pe tong ro nia, ia na boto. Aon da na, aku cipa lewat da na, markepeng ro nia tong ro te. Jadi do tong, lewat. Tu dia ma alai kehe parjolo? Kalai manjalaki parlojongan sanga pe parmonjapan. Manjalaki parlojongan sanga pe parmonjapan. Tu dia ma alai amang inang kehe monjap? Monjap ma alai tu sada gua, i ma na margoar Jabal Sur. Jabal aha goarna? Jabal Sur. Pola tempat ni Nabi manarimo wahyu, goarna Hiro, Gua Hiro, ate. Pola on Jabal Sur. Jabal Sur. Kehe ma tong ni rohamu tusi. Las lalu ni rohamu tong di pintu ni gua on. Aha ma ning Abu Bakar? O Rasulullah, aha do i? Mapiga ari ita na mangan na minum na maradian. Oma, na ancit dongan be. Berarti na ibajak ni alai makan tanah kelahiran i, ate. Iporot kalai habis-habisan. Jadi maradian ma jolo hita di gua on. Na loba sao be ning Abu Bakar tong. Ibo ma tong ro ni Rasulullah mangida Abu Bakar. Boi baen tulang songon on marasokinta ni tong. Oh. Tai bo pe songon i ya Rasulullah, masuk ma jolo hita tu gua on, ison ma jolo hita maradian. On ma tong idokkon ia, ison ma jolo hita maradian. Oh, pola maradian nimmu maradian ma. Tai ya Rasulullah, ulang jolo masuk ko sebelum upastion aman di bagasan gua i. Maksudna aman aha do i? Mana tau adong binatang buas di bagasan gua i ya Rasulullah, au ma ipagut, ulang ko. Pola adong isi sanga babiat, au ma ipangan, ulang ko ya Rasulullah. Pola mate ya Rasulullah, au ma mate, ulang ko. Na holong ro nia na marbabere baya i te. Oh, adong songon i dapot tulang ni rohamu i. Ulang da bo mate bere, tulang ma ningia tong. Ro tong bere ni, olo gari cepat da nia, so marbagi ami nia tong. I ma tong idokkon ia tong i gari kan. Ha? Ko nia. Ulang ko. Asi songon i ya Rasulullah, asi songon i Abu Bakar. Pola au mate ya Rasulullah, paling-paling na tangis istriku ma ia. Tai anggo ho mate ya Rasulullah, tangis sude penduduk dohot isi ni muka alam on. Antong upareso jolo tu bagasan gua on. Pola dung aman, baru masuk ko ya Rasulullah. Masuk ma ni rohamunu Abu Bakar parjolo tu bagasan gua i. Ido i tong aman. Ya Rasulullah, pigori amana di dalam gua ini aman. Udkhul ya Rasulullah, masuklah engkau. Masuk ma tong Rasulullah. Bia ma tong maloja be kan? Maloja be. Loja ma tong. Loja. Pala tu rohamu juguk ma Rasulullah songon on juguk ia. Mellek-ellek ma tong inna tong mata i. Bia ma tong na maradian na mangan na minum. Mellek-ellek mata i tong. Makana anggo anak i syukur do la mate mi kisambuang. Masuk kopi baru. Ma tong rohamu tong kan. Syukur ma di rohangku tong. Mado. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ro ma Abu Bakar. Wahai Rasulullah, saya melihatmu sudah lelah. Saya juga sudah lelah. Kau lapar, aku juga sudah lapar. Tai na adong panganon. Salah satu yang bisa kita pergunakan untuk memulihkan kekuatan kita hanya tidur. Maka ya Rasulullah, modom ma ho parjolo, au manjago. Anggo rap modom bahaya non. Ro kapirin rap modom, kan na putus do i. Kan? Jadi modom ma ni rohamu Rasulullah tong baya parbantal ia ma tong batu i gua i songon. Pok. Ro ma tong baya Abu Bakar, ya Rasulullah, tangis ia. Kepala yang suci ini tidak layak berbantalkan batu, wahai Rasulullah. Tai na adong bantal ning Rasulullah. Aha ning Abu Bakar? Ndon ma harupakkon parbantal ya Rasulullah. Juguk songon on Abu Bakar, maka Rasulullah iparbantal ia ma harumpang ni Abu Bakar. Ise ni Abu Bakar? Adong na ungada parbantal tulang nia. Sanga adong na puluk. Na barani be te. Got modom au tulang da nia, modom ko nia tong. Te sugari harumpang ni tulang i magari bantal da nia. Ngomong i tong. Putus anggo iba. Oh, ma. Hah? Putus. Makana, ustad i bia do nia lai. Au pe songon i do i. Pola uida i san dunia. Anggo bisa gari uilakkon, uilakkon dope. Anggo bisa da gari. Padahal nang godok sanga aha gari tong kan. Paling ida ia bimikimi, ia mikimi basalose. Tulang niba, bere ni salose. Sanga bia na i tong na lalu iba kan. Na lalu iba tong. Pola i lopoin dunia pasti ke iba kulopoin dun. Pola i sandunia pasti kusanduni iba. Tarsongon i ma ahana rupa. Adab nai, baso-baso nai ate. Rasulullah modom ma ia di harumpang ni Abu Bakar. Kenapa? Harana Abu Bakar i, songon na hudokkon nangkin di pangkal, di samping tulang nia, boti sahabat nia. Sahabat nia do tong. Sahabat nia do. Ale amang ale inang, pas modom boto hamu Rasulullah, na sadia honok tarpodom ia, kaluar ma da ulok bayakan lubang ni guah i. Kaluar ni rohamu ulok kan lubang ni guah i. Asing do papikirkonon ulok, asing do papikirkonon na mangkojat. Kaluar ulok ni rohamu. Ulok rohamu tong. Ulokon ni rohamu inang, 1000 kali nung bisa sian ulok kobra. Oh, menurut rohamu tong. Ro boto hamu inang Abu Bakar. Pola jongjong au paorot ulok on, ngot ma Rasulullah. Tai anggo na jongjong au, ipagut ma Rasulullah. Bia ma carana ulang ipagut Rasulullah, tai ulang ngot Rasulullah. Allah. Ima holong ni alai tu Rasulullah i. Inda ra alai mangganggu Rasulullah. Bia ma carana. Iangkat ia ma pat nia. Itutupkon ia ma tumit ni pat nia tu lubang ni ulok i. Pak! Tumit nia. Ipagut do inang i. Ipagut do ni rohamu i. Isargut, isargut de. Isargut ma tong da. Pak ni ulok i tong. Bo, makana ulok cubo-cubo hamu i. Inda lubang ni ulok nimmu, nimmu, pak ni ulok ni. Sangkon Abu Bakar isargut ia. Manaek bisa. Manaek bisa. Rara mata ni Abu Bakar, manetek hodok, manetek ilu. Kehe ma ilu nia i dot hodok nia i tu muko ni Rasulullah. Ngeri persahabatan ni alai i memang. Ngeri ma na martulang marbabere on ate. Inda on na marsikaulan be. Ilu, sude madung. Ha? Ngeri sude. Tarsunggul juo tong Rasulullah, marotok ilu tu aha nia, dot hodok, ilik ia. Boh, anggo ina Abu Bakar be ning ia be. Bia do ma. Asi tangis ko tulang ninna ma tong. Na manyosal do tulang na marjuang i. Inda ya Rasulullah. Manyosal ko tulang na hijrah on. Inda ya Rasulullah. Manyosal ko tulang na tatinggalkon i ma kai. Inda ya Rasulullah. Molo so tangis ko tulang. Ipagut ulok patku ya Rasulullah. Oh, jongjong Rasulullah. Isi ma Rasulullah mangkuling dohot ulok i. He ulok! Asi pagut ko Abu Bakar. Siboto ho ulok. Sugari marpangkas Abu Bakar, anggo marpangkas kan madabu uki tu toru. Sugari marpangkas Abu Bakar ulok, madabu ubuk nia i ku toru, ku tano i, haram dais ko ulok ning Rasulullah ni roham tong. Apalagi ma mudar ni Abu Bakar, haram dio ning Rasulullah. Mangamuk Rasulullah tu ulok i. Aha ning ulok on. Ya Rasulullah, inda dong urusanku dohot Abu Bakar, dohot ko do urusanku ya Rasulullah. Ah, urusanmu dohot au. Ungada ubege adong sada kaji. Ah, kajina. Ise-ise manatap Rasulullah dohot cinta. Ise-ise manatap Rasulullah dohot kasih sayang. Haram masuk tu api narako, dan jelas masuk surgo. Kan? Haram masuk api narako. So iboto ho ya Rasulullah, ma 1000 taon ma upente ho i guah on. Ro ho, jop do ma rohangku 1000 taon upente. Sahgot manatap au itumpat ia lubang nai. Nang ro mamagut ro nia rupa. Na got manatap do. Manatap Rasulullah dengan cinta kasih sayang. Iambangkon Abu Bakar giot mamagut. Itutup ia, dopa. Na got manatap ko do ya Rasulullah. Na songon i do langa ning Rasulullah. Olo. Tatap ma anggo songon i ning ia. Itatap ia ma ni roham. Makana saulak on pola masuk surgo hamu inang. Adong ida hamu ulok i bagasan surgo, ima ulokna na masuk surgo. Adong anjing na masuk surgo? Adong. Ni dia ma i? Ima anjing na mandongani Ashabul Kahfi di bagasan gua i. On adong ulok na masuk surgo. Na jadi masalah saulak on, marsapa ulok i di hamu i do. He, au ulok masuk surgo. Ho jolma, asi na masuk surgo ho ningia. Anggo i baru. Aha ma jawabta i? Olo tong au jolma ho, ulok te ulokan do au pado ho, ninna tong. Ima so ro songon i. Ima kan, ulok antong masuk surgo, ninna rohamu, iba na masuk surgo. Kan dung borat do pikirkonon i. Sa ninna rohamu tong. Dung itatap ulok on, aterek ma ulok on. Aterek ulok on, masuk ia tu lubang nia i mulak. Ison ma au ya Rasulullah, pette mate ning ia. Nah, tinggal-tinggalkon be on, ison ma au pette mate ning ulok on. Ro ma ninna rohamu ni Rasulullah. Abu Bakar, aha dia Rasulullah, dia ma pat mini pagut i tong. Indo ni tong. Umar bosar tong. Oh. Dia ma ibaen Rasulullah, patenang ma. Ngak, ijur ni Rasulullah di rohamu tong. Ijur ni Rasulullah. Ngak. Puk. Isi dope ning ia. Otik pe nang na ancit be Rasulullah ning ia. Borgo do ma patkon ning ia. Ijur ni ise i? Ijur ni ise i? Ijur ni ise i? Anggo ijurmu? Ijurmu. Ino biarkon i da. Ijur ni Rasulullah, lalu malum. Ide. Makana anggo guru-gurunta na jolo idokkon i anggo olat ni piongot do, solawat i pe madung ma i buat ijur i. Te nanggo tijur na i sebenarna kan langit-langit i dibuat i. Kan langit-langit i. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pokokna solawat ma. Baru buat tu langit-langit i ngam. Tu na idoit ni piongot i. Baen mantong nia. Isi dope ning ia. Saotik nai do ma nia, ulaki muse. Isi dope, saotik nai ning ia, ulaki muse. Berarti mangasi ma dio i. Na jadi masalah ibaen ia. Bia i lelo perubahan nia. Oh, martamba nia, martamba aha, martamba ancit nia, inda tamba bakos nia tu rohamu tu. Itu jadi masalah. Jadi mato. Madung. Rupana ro ma nangkin kapir na mangkojar on. Ro ma kapir na mangkojar on. Ro ma kapir na mangkojar on antong nada be. Tu. Lema tong kalai si. Pala dung ro na mangkojar on ninna rohamu nada be. Etak na monjap do alai tu bagasan gua on. Anggo monjap kalai tu bagasan gua on, berarti bagasan dope alai on. Maka idokon Allah, yamkuruna, yamkuruna, wa yamkurunallah, wallahu khabirum bima ta'malun. Ya. Itu dia. Engkau menipu mereka dan Allah menipumu. Dan Allah mengetahui apa yang kamu lakukan. Omon. Allah mengetahui apa yang kau lakukan. Bia ibaen Allah menipuna, begitu Rasulullah masuk tu bagasan gua i, langsung ro laba-laba. Itutupi ia tong lubang ni gua i sude. Tutupi sude lubang ni gua i. Ha? Aha ning Abu Jahal, aha ning halak kapir on, nadong kalak tu bagasan gua on. Sekirana masuk kalak tu bagasan gua on, berarti nadong on sarang ni laba-laba on. Berarti nadong. Tai nung masuk do alai baru ro laba-laba on. Na iboto alai i. Makana sampe saonnari hukum mambunu laba-laba i makruh. Bope mangkotori bagasmi ulang bunu. Gulung asarna i, pola dohot pe isi ambukkon tu parik i, ulang bunu. Ate? Asi makruh mambununa. Anggo songon i ke ma ita, keta. Mangkuling ma ancocak kan bagasan. Cak, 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 gitu. Sora ni jolma. Sora ni jolma bia de, songon sora ni jolma ubege. Na songon i be, tauji ma. Bia pangujina? Idanggur tu bagasan gua i. Pola idanggur tu bagasan gua i, pola dobup. Pola dobup bia de. Malamun, malamun tarutung i. Dobup nia malamun, tarutung ma tong i. Si bodak. Eh? Tai gua do. Idanggur, pola dobup jolma. Pola doting batu. Pas do idokkon mi inang i, pola dobup malamun, tarutung. Pas do bai. Olo. Olo. Te ulang adong so partoge lala. Naru adong muse mangko di alam kon do biarku. Olo, tarutung ning ustad i ning i, pasang i tarutung. Aduh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pala nung songon i, idanggur kalai ma. Pola dobup jolma, pola doting batu. Idang guru. Bup! Hona ipon ni Rasulullah. Doting sanga dobuk? Doting mantong, te tung baya matolpang ma ipon ni. Pak. Matolpang ipon ni Rasulullah. Matolpang ipon ni tong. Sipia. Asi sipia mabiar tarboto. Mabiar tarboto. Bia nangkin sorana i doting do. Berarti doting ke ma ita. Berarti termasuk ma laba-laba on menyembunyikan jejak larinya Rasulullah. Makana laba-laba on makruh sampe sannari di bumi. Sedangkan cocak sunnah. Maka idokkon Fatimah, pola tarbunuan cocak sakali pukulan, mandapot ma au 30 kebaikan. Pola ibunuan cocak i dua kali pukulan baru mate, maka 20 kebaikan. Molo ibunuan cocak i tolu kali pukulan baru mate, maka 10 kebaikan. Pola ibunuan opat kali baru mate, na adong kebaikan be jo. Asi songon i, ulang maniksa. Pola mambunu, bunu ma. Ulang maniksa. Pola mambunu, bunu ma. Ulang maniksa tong, on deba inda. Pinggol nai pajolo. Po, oca jo bani roamu. Menderita tong kan. Nung pinggol nai, baru igong nai. Ni tong kan menyiksa mantong i. Pola gok bunuonmu, bunu mate. Makana sampe sonnari laba-laba i pamasuk kalak tu lagu pe deges mete. Laba-laba membuat sarang. Ibu me kan. Burung nuri terbang melayang. Lima waktu sehari semalam, itu solat yang diwajibkan. Kan laba-laba membuat kalai. Asi, deges laba-laba on rupa. Anggo cocak, ipamasuk pe tu lagu na deges. Bo bayangkon ma, cucuk ro, ro buntute, ima ro buntute. Sampe sonnari. Makana bunu sajo ma songon i buat cocak. Cocak do tong. Ime. Ime. Makana idokkon Nabi, mana tau mardalan ancocak tu panganon niba, anggo bisa ulang pangan be ibe, kecuali terpaksa. Anggo bisa ulang pangan be kecuali terpaksa, na adong be panganon antong be. Asi, kulitnya cocak i dokkon Nabi bisa maroban 70 jenis panyakit. Kulit ni ancocak i, makana ibunu ningia. Beda dohot lanok. Anggo lanok on marbeda idokkon Nabi. Pola ke hamu ku pasar manabusi ikan, parjagalna sada na adong lanokna, parjagalna paduahon bahat lanokna, tabusi ma na marlanok i. I buse do. Anggo deba tong nda, ia na dur sude i marlanok, indo ma tatabusi ningia. Na iboto ia na marformalin ma i, lanok i pe na giot ia. Nda giot lanok i. Maka itabusi ma na marlanok i. Itabusi ma na marlanok i, asi berarti na marubat. Berarti na marubat, na marpengawet. Pola na marlanok ia berarti marpengawet. Justru baen na marpengawet i, inda giot lanok i. Salakon lanok na giot ia, apalagi ma i hita. Maka idokkon Nabi, seandaina indoan kopi on, masuk ma kuson lanok. Tola dope inum ya Rasulullah. Idokkon Rasulullah, pola songgop lanok i kusi madabu tu bagasan kopi on, ulang jomput. Ulang jomput. Bia do ya Rasulullah, bonomkon. Ibonomkon. Asi ya Rasulullah, kuku, sayap. Sayap sebelah kirinya adalah racun, sedangkan sebelah kanannya adalah penawar. Makana pola adong lanok ia minuman niba, oca jo mon. Oi, bia mate ulang masuk ate. Oi, oi. Oh, oca jo mon tong ruang tong. Nda, bia do, bonomkon ningia. Kenapa? Sayapnya itu satu racun, satu penawar. Maka pola lanok ningia, ibonomkon ia. Na tanggung na pistar ni Rasulullah ia te. Oh, luar biasa. Ilmu aha do giot munu Rasulullah. Maka amanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ale amang, ale inang, lanjut ma da pardalanan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maradian buse ma alai di Abawa. 3 ari 3 borngin kalai isi amang inang. Isempatkon Nabi ma isi parjolo pajongjongkon masojid. Ate? Isempatkon ia ma isi pajongjong masojid. Baru ma lanjut kalai tu Madinah. Mula do alai amang inang tu Madinah, nada be da. Nada be. Songon dia nangkin ro au ro mikon, selamat datang kepada Ustaz, ninna ma tong ate. Alai pe tong songon i ma. Selamat datang, wahai Rasulullah. Ro ma gondang. Thala'al badru alaina. Oh, igondangan Rasulullah na ro i. Min saniyatil wada. Wajaba syukru alaina. Ma da'a lillahi da'. Ama. Marontong ni roha Rasulullah masuk beserta rombongan. Maradian Rasulullah di Abawa, yang pertama dia bangun adalah masjid. Lalu Rasulullah tu Madinah, yang pertama dipikirkannya adalah masjid. Mandokon bia do inang? Mandokon bia do? Berarti na marimbar sanga tu dia iba, na paling ponting, na paling utama, pertama adalah masjid. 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 Kenapa? Hai bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, yang sudah haji, yang sudah umrah. Aha idokon Allah? Dokon ia ma isi. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Idokon Allah, na jolo Moka i rupana anggo Moka goarna i. Na jolo Moka i nanggo Moka goarna. Aha do goar ni Moka i na jolo? Anggo sonari kan Makkah kan? Rupana jolo goar ni i Bakka. Beda saotik kan? Makkah dohot Bakka. Molo Padang Sidimpuan, molo Padang Sidimpuan na jolo goar ni i Padang Nadimpu. Padang Nadimpu, sonari Padang Sidimpuan. Molo Makkah na jolo goarna Bakka, sannari goarna Makkah. Anggo Mandailing adong dei? Inda. Goarna na jolo inda. Na adong ate. Anggo Tarlola adong, inda juo. Ima gambaranna ate, gambaranna berarti Padang Nadimpu, Padang Sidimpuan. Bakka, Makkah. Aha do arti ni Bakka on? Bakka artinya adalah menangis. Berarti na jolo Makkah i tempat tangis. Aso na tangis? Isuan torung na tubu, isuan tomat na tubu, isuan lasiak na tubu, asi gersang. Makana tangis. Hita pe Tarlola on, isuan ko bawang na tubu, isuan ko lasiak na tubu, isuan ko ancimun na tubu, sanga isuan ko na tubu. Tangis do inang i. Tangis anto. Ondo ba, anggo Tarlola on do, iambukkon sajo batang ni silalat i, pak ninna. Sabulan na boro ulang pala mamputik pe iba ninna muse. Ben suburna to. Si gersang do tangis. Tetapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Allah ganti itu tempat menangis menjadi tempat tersenyum. Aha penyebabna? Aha penyebabna? Penyebab yang membuat Makkah, yang membuat Madinah, yang membuat tanah Arab, yang dulunya tempat menangis menjadi tempat tersenyum, tempat bahagia. Salah satu penyebabnya adalah masjidnya yang selalu terjaga dan terpelihara. Maka kudia pe Nabi songgop, pertama yang dia lihat adalah masjid. Pertama yang dilihat adalah masjid. Hita pe Tarlola on songon i dei. Pola porlu hamunu deges penghasilan munu, porlu hamunu borkat usaho munu, porlu hamunu borkat keluarga munu i, porlu hamunu deges pandapotan munu, porlu hamunu deges ekonomi munu, padeges ma masojid an, aman me. Maksudna padeges nanggo bangunan ni sajo, aha do? Isina i. Isina i do. I do. Anggo dung dipadeges hamu bagas ni Tuhan, ipadeges Tuhan bagas munu. Ise mambangun bagas ni Tuhan di dunia, ibangun Tuhan bagas nia di surgo. Kan i do tong i. Maka gambaran pokokna i do. Maka ramaikan masjid, datang ke masjid, so marubah kehidupan i. Ya, ise memakmurkan masjid, maka akan makmurlah sekitar masjid i. Tai anggo magorip ni rohamu misalna i Tarlola on, anggo magorip misalna ni rohamu tong dua baris do, isa ni rohamu tong na sanga sambaris, got bia ma ni rohamu bangkit i. Na ra bangkit i da. Tama bangkit. Maka idokon Rasulullah, Molo porlu hamu mabiar halak na kapir i mangida hamu, bia carana? Akkon na pul ma masojid i solat subuh. Ima ukuranna. Pul masojid i solat subuh. Maksudna berarti halak lain nai sude solat subuh tu masojid. Nangkon pala ogar hamu be ninna, mabiar ma i mangidana. Mabiar mangidana. Makana na jolo adong do penelitian i, dia penelitian i. Itonton kalai ma halak na i Moka i, halak na i sekitaran ni Ka'bah i. Halak na manontonna Amerika, Islam, India, ada pe na, pokokna Australia, Jepang. On ma na manontonna. Aha ma pertanyaanna, pertanyaanna. Piga minit ma mangatur barisan ni halak na adong di lambung Ka'bah i? Ro tong halak Amerika on, ide tong ni rohamu tong songon i bahatna. Sala kon anak sikola ni rohamu 100 kalak tong. Rasa tong ajo mambariskon i. Siap gerak ni guruna i tong, lek nia dope. Ni tong. Bege ho de siap gerak. Ole ibu, baru nia. Pala 200 kalak siswa nai na ngirian mambariskon i. Ro tong ia, arakku adong ma tolu jomba mambariskon i baru aman, ningia tong. Kan? On halak Amerika on, halak Jepang i, dokon ia, arakku 2 jom, ningia. Torus, Australia, au pe arakku 2 jom, ningia tong. Jepang, au pe arakku 2 jom, ningia. Ro ni rohamu Islam i, ala 2 minit pe salose ma i, ningia. 2 minit pe salose ma i. Na hebat ma ho 2 minit, ima bahat ni jolma, borat do mambariskon i da. 2 minit baris. Na yakin kamu talima non nia. Jadi tong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Masalose. Masalose barisan i. Piga halak kalakna? Jutaan. Oh, ima na kekuatan Islam i sebenarna. Maka lambang kekuatan Islam itu ada di masjid. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang pertama ipature si masojid ma. Asi masojid, masojid on ma ibaen tempat rapat. Masojid on ma ibaen tempat mangaji. Masojid on ma ibaen tempat informasi. Ate? Masojid on ma ibaen tempat segala macam acara. Anggo songon kita sonari, tong na iboto nia masojid tempat solat ma ia. Anggo i zaman Nabi inda. Zaman Nabi. Pernahkah di zaman Rasulullah belajar bela diri di masjid? Pernah. Belajar bela diri di masojid i. Kan tong jat do idaon anggo akal niba i. Marsiajar marsilat i masojid nia. Tai sunnah do marsiajar marsilat. Anggo ikarejohon sunnah pahalo sanga inda? Berarti tola nggak mangkarejohon pahalo di masojid? Tola nia. Makanya, ada pe na. Salah satu na paling goyak ni Rasulullah aha ma? Pola dong daganak ribut di masojid, inda tola isiaran. Inda tola isiaran. Kan ra do tong daganak na sound menek, na sound menek. Allahu Akbar. Pak, nia tong kan. Allahu Akbar. Pak, nia muse tong kan. Marbadai tangis. Oh, ro tobak-tobak. Anggo buat ribut do hamu masojid on, ulang hamu solat ison. Morot hamu, nia tong ro tobak-tobak on. Rupana goyakan ro ni Rasulullah ibaen songon i. Asi. Na so tola do ningia isiaran daganak i masojid. Na so tola do ningia ipaorot daganak kan masojid. Na so tola do dilarang daganak solat di masojid. Dia do, pola got manggoraon ko borai aso. Ulang hamu marbadai na bo, na tola songon i ate, ba. Coba tanggo got solat, hamu ulang marbadai molo. Pola marribut kami bagas nian hamu, uni turam tu kan. Sehingga mental ni daganak on dokon ia, masjid itu menjadi tempat yang menakutkan. Masjid itu menjadi tempat yang menakutkan. Kita le solat na ya, sia, nenek bek-bek ni turam tu kan. Ima dokon i. Makana inda tola isiari daganak i masojid. Au ma utesting najolo i. Utesting najolo i, ia indon i Masjidil Haram. Utesting. Idokkon kalai na tola martenju i bagasan masojid. Uogar ma jo polisi on i masojid on ni rohangku. Mangalo di on i kusia. Tu polisi da, polisi Moka i. Haram ni boto mu. Haram ningia. Ama ningia au. Ison na mangalo, tenggo i luar pe te lompit ko da ni tu. Diba? Oh, berarti anggo ison gari nangkin udorok pe ia ningku. Haram ningia do. Nda tola ningia. Nda tola. Makana sajahat-jahat ni alak i Moka, pala masuk tu masojid i, na takup kalai be, ipette ma sampe kaluar i. Ipette sampe kaluar kan masojid i. Ai ma hebatna. kadang-kadang kita kurang membaca sejarah-sejarah i. Kurang membaca sejarah-sejarah i. Maka na tola ibek-beki alak i masojid. Na tola martenju i masojid. Ate, haram hukumna, ningia. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, akhirna jaya ma Islam i di Madinah. Dung jaya Islam i di Madinah, dihimpun Rasulullah ma menjadi sebuah kekuatan. Menjadi sebuah kekuatan. Menjadi sebuah kekuatan. Aha ma kekuatanna? Dung kuat kalai di Madinah. Ya Rasulullah, adong dope keluarganta i Moka, adong do bagasta i Moka, adong do kobunta i Moka, adong do hartonta i Moka. Ke tale tabuat mulak hartonta i. Nenek moyangta do najolo mambangun i, na tagi ma i di alai. Idokon Rasulullah, sannari ma hita mulak, tabuat mulak hartonta i. Mulak. Orang yang halak na marhijrah on, maruntung ma alai, benar-benar beruntung. Asi beruntung, halak na dohot Rasulullah na hijrah i rupa, dapot ia keuntungan na santak bahat. Ate? Maka idokon Nabi, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha, au imra yatazawwajuha, fa hijratuhu ma hajara ilaih." Ami dokon ia i. Mandapot do tong kalai na hijrah i da. Karena keimanan mengikuti Rasulullah. Maka halak na hijrah i, adong bagas nia i Moka, adong bagas nia i Madinah. Adong kobun nia i Moka, adong kobun nia i Madinah. Na paling sip kaum bapak, adong adaboru nia i Moka, adong i Madinah. Omo. Maka na ulang patola hamu hijrah bapak-bapak on. Gawat kamu non. Olo. Ke ma abang dabo hijrah jolo mangamalkon sunnah ni Rasulullah i, tu dia, Padang Pakanbaru ma ninmu non kan? Lalu na adong Pakanbaru i. Ima. Ulang patola hijrah dia. Maka mulak ma alai tu Moka, ima na idokkon Fathul Makkah. Lalu ma i Moka. Mabiar ma alai mangamuk Rasulullah. Aha ma ning Rasulullah? Ise na i bagasan bagas aman, ise na i luar bagas aman. Bagasmu i ho, bagas ni donganmu paulak. Hartomu di ho, harto ni koummu paulak. Aman sude. Manaik ma Bilal bin Rabah tu ginjang ni Ka'bah. Manaik Bilal bin Rabah tu ginjang ni Ka'bah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, azan. Martangisan ma seluruh kaum muslimin dohot muslimat. Asi! Sekian tahun inda ungada tarbege sora ni azan di Makkah setelah Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah. Asi, na puluk halak mangumandangkon azan i, baen jahatna halak kafir i tu alai isi. Mulak Rasulullah, azan ma, maka malungun ma halak mambege sora ni azan on. Maka amang inang, selagi azan masih bebas, selagi azan masih bebas, inda dong manggoraonna. Azanlah, selagi solat ke masjid masih bebas, inda dong manggoraonna, solatlah. Ate? Olo. Makana najolo kan mamulai adong isu-isu bege hamu najolo. Mamulai adong isu-isu. Pengeras suara ukuran sekian. Oh, tidak boleh pakai mik toa ningia tong. Anggo au gari pagogo do ibaen, aturanna tolu do ibaen toana, baen lima. Sibu tu alai. Ai do. Jadi, maksudna, ulang kita olat ni protes sajo. Kadang-kadang protes sajo. Ro peraturan ni pemerintah, kan? Dilarang solat ke masjid sehubungan, anu nia, Covid. Itu kan darurat. Darurat. Ro ma bayo. Na bia do pemerintah on dilarang ia halak solat tu masojid. On ma bo, Covid. Io, Covid mo sajo ma nuramu. Tai pas nuramu ibuka pintu masojid i, nang on tu masojid ia. Ulang songon i tong. Ilarang ribut ia, isuru nara ia. Ima kebanyakan kita umat Islam on makana terombang-ambing. Ilarang, ia na ributna. Kan? Najolo kan sempat, anggo Sidimpuan, mangaji pe sempat ilarang. Tidak boleh mengadakan pengajian seperti ini, karena memang penyakit. Ya, kami di sekolah waktu itu online. Pala ibaen ia Persib, ibaen ia Persib. Haicubo ma pada waktu i masuk seperti biasa. Betul-betul memang marun do memang. Marmarunan do. Oh, berarti adong do Covid on ni rohangku, bagasan rohangku. Dung uida tong kan. Oh, berarti adong do Covid on. Harana marmarunan do ni rohangku. Na jadi masalah, na batan kalak on. Na sikola baen Covid, ribut ia. Nung bebas sikola, malosok ia. Ilarang solat tu masojid baen Covid, ribut ia. Ibuka pintu ni masojid i, na solat ia. Ai do na jadi masalah. Maka anggo songon i, selagi masih ada waktu, ada kesempatan, ada kebebasan, mari kita ramaikan masjid, karena itulah inti daripada hijrah Rasulullah, perjuangan menegakkan tiang agama Allah. Ai dokkon ia, as-salatu imaduddin. Solat i ma da tiang ni agama i, na got hita junjung tinggion i. Ni rohangku amang inang, malobi sajom satonga. Kan? Malobi ni rohangku. Tarsongon i ma na dapot husampeon di bagasan sadari on, mangido maaf, mangido izin atas segala kesalahan, tu Allah Subhanahu wa Ta'ala hita mohon ampun. Lobina i marsimaaf-maafan hita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولإخواننا ولأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما ومشكورا، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا ومقسوما، ولا تدع لنا يا الله في هذا المقام ذنبا إلا غفرته يا الله يا غفور رحيم. وسلمنا يا سلام، أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا جنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والسلامة والصحة والعافية علينا يا الله هذا الحاضرين. واغفر للسلامة والصحة والعافية علينا يا الله لأهل هذه القرية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.